Чебоксар-Арена пӑр керменӗ паян чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ҫак самантра унта «Алиса асамлӑх тӗнчинче» шоу пырать. Уява конькипе эрешлесе ярӑнакан тӗнче ҫӑлтӑрӗсем Ирина Слуцкая, Елена Бережная, Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк килсе ҫитрӗҫ. Владислав Третьякӑн Шупашкарти ҫул ҫӳревӗ республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. Вӗсем республикӑра массӑллӑ спорта аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Пултаруллӑ хоккейҫӑ чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи кӑтартӑвӗсемпе палӑрнине тата пӑр керменӗ уҫӑлни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Унтан хоккейла вылякан ҫамрӑк спортсменсем тухасса шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев пӗтӗм чӑваш халӑхӗ спортпа туслӑ пулни ҫинчен каларӗ. Ҫамрӑксене спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума условисем туса пама тӑрӑшнине пӗлтерчӗ. Пӗрремӗш ӗнтӗ нумайӑш хутшӑнаҫҫӗ спорта. Иккӗмӗш ҫав спортсменсенчен кам спортпа туслӑ пурӑнать, пирӗн тупмалла профессионально спортсменсене. Вӗсем кайран Раҫҫей Федераци сборныйне кӗрсе пулма пултараҫҫӗ. Тӗнче чемпионсем, Олимпиада чемпионӗсем. Эпир вӑл кӑтартусемпе яланах савӑннӑ, малашне шанса тӑратӑп, пире ҫав чемпионсем малашне савӑнтарасса. Олимп чемпионӗ Елена Бережная Шупашкарти шкул ачисемпе тӗл пулчӗ. Соня хӗрӗпе пӗрле «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проектпа килӗшӳллӗн шкул лаптӑкӗнче йывӑҫ лартрӗ. Ирина Слуцкая Олимп чемпионӗ виҫҫӗмӗш шкулта пӗчӗк Олимп вӑййисене уҫрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл тӑван радио эфирӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансемпе тӳрӗ эфирта калаҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.